Tamelan is féidir an gallant a bhairt go méid an gaige ná lánach an múntacht. Tá sin tábhacht mar caithú an sampla bhairt agus ba cór go meach an úachtarán an am a gúilge si a coilína trefán na gaige. Tá an ceart ag éon séránach bed gelal trefán na gaige le ifig an úachtaránachta. Now, Kamala sin capin go bhfuil sé tábhairteach dia hampla bhairt mar hampla mar táú ag teastar th lear. Tá seonna tábhairteach sna héireann atá imimehéad na héireann atá géad an teanga clistáil. Rud éile tá sé tábhachtach agus tamin ar uirifh sin. Ní lór an gailge hógan tamachar ó caidí Piperlex an cúpla facail an cúpla abartí. Mar ír aire a Michael D. agus chaú go leor ama ide aire agus bhí a rialtas. Agus de fannig men stáisiún seo. Godain agus teimíéis sin godain. An éidir sin chuideag nó na hiireachtaí duine agus duine go leor tep má leis an tanga churchan cí. Well, tá an gailge treisiú fi láthir mar hampla luig gé hena féin an bar mór atá tíaltas na gailscailíne ní bhánam lá clia. Is beag ceapim héin, dá mar rud é go ráú ag leil síos coníile chun bheith an tiidir géalteach a thuirteach. Tá clán dácan go mór bhealach go dtí na coníalacha sin a bhaint amach. Rud atá tábhacht a géile agus sé sin caihamid ghlacha leis. Go bhfuil an gailge, caihamid a ahant, go bhfuil sé mar teanga cumarsáilte dá ráidhá daoine sa tíir seo ag gobars na scoilíne sa spórt sa gacrod. So tá an ceart agat luáil an féin go an mar ar na gailteachta sinúd fáin gur ghlachna mar sort cearta in áíre. Na háisna ar fad is an stáit a bheith ar fóil de séránnig trefán na gailge. Anna bhíochtíad gur mágad